Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы радон конкурс хъуамӕ ахуыргӕнӕндоны студентты хсӕн равзарой хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы. Кӕмӕн хуыздӕр рауайдзӕн, уый та фӕлхат кӕндзысты ацы къуырийы кӕрон. Уыимӕ ма дзы райсом ацӕудзӕн Нарты хъӕзтыты ӕмӕ национ ӕрмдӕсныты конд дзауматы ерыстӕ. Уыимӕ ма майрӕмбоны бацӕттӕ кӕндзысты тематикон стъол ирон уӕлибӕхты ӕмӕ бӕрӕгбоны куывтыты конкурстӕ дӕр. Ацы ӕппӕт цымыдисаг ерысты ахуырдзауты хсӕн цӕуынц фӕндзӕм республикон фестиваль «Фыдӕлты фарн-ы фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы фестиваль техникумы директор Ӕбиты Валери йӕ разамындимӕ байгом кодта адӕмы хӕлардзинады бонмӕ, сбастой йӕ Джеоргуыбайы кадджын бӕрӕгбонимӕ дӕр. Дыккаг бон у нӕ стыр бӕрӕгбонӕн. Знонӕй байгом кодтам ахӕм уавӕры, ӕмӕ нӕм кӕцӕй нӕ уыди уазджытӕ, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ баззади. Нӕ директор Валерий Абиев уый кӕй не сӕмбырд кӕны ӕмӕ ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзта, ӕмӕ фыццаг загътам, ӕнхъӕл дӕр ын нӕ уыдыстӕм, ахӕм рӕсугъд ын рауади. Абон у дыккаг бон, ӕмӕ фыцӕм бӕгӕны. Фыцгӕ, зӕгъгӕ, абон ӕй сӕвӕрдзыстӕм, мӕ нын майрӕмбоны равдисдзыстӕм, цы рауади, уый.